¿Ya cuántos le damos a cada uno? ¿Ya cuántos se alcanzan? ¿Cuántos son? ¿Solo trajiste una bolsa? Sí. O sea que solo ya uno, ¿cuántos vendrán? No, Uno. 100. Ah, ¿vienen 100? Sí. Trajiste los que eran. O sea que son 20. Les podemos dar 3 a cada uno, ¿verdad?